Salvete sodales, ad sum Andreas Bostoniae versur, et ubi in urbe Bostonia, in foro nomine Copley, in foro Copley versur, et post me, pone me est aedificium pulcherrimum. Et quale est hoc aedificium? Haec est Bibliotheca, est Bibliotheca Publica Bostoniensis. Hic possumus gratis nulla pecunia nuc biblia in scates modo graece locutus sum, sepotius libros nonne legere possumus. Et quid scribitur sub fenestris, nam ecce fenestrae sunt, et infra fenestras sunt nomina auctorum notissimorum et optimorum et optimarum hoc est dicendum. Possum videre nomina Aesculi, Euripides, Aristophane, Terentii, certiam Sappo et aliarum et aliorum. Ergo nomina optimorum auctorum et optimarum auctricum ibi scribuntur. Est locus pulcherrimus et suario vobis vehementissime, ut hunc locum quodam tempore futuro areates. Bene, valete in proximum sodales.